Siemaneczko sportowe świry, witam was w demie FIFA 17. Powiecie Niklaus. Niklaus, co ty masz w ogóle wspólnego z jakimkolwiek sportem oprócz e-sportu? Nic. Nic. Gier tego typu nie ogrywałem nigdy. Jestem kompletnie, jak o te gry chodzi, zielony. FIFA, moja przygoda z piłką nożną skończyła się, jak miałem jakieś 10 lat od grania w futbol na placu. A przygoda z Fifami skończyła się na jakiejś podrabianej bodaj FIFA 9.8, coś takiego na Pegasusie. Ale może będą jaja. To jest w ogóle... Ja w to troszkę pograłem i tu są takie rzeczy, których byście się po FIFA w życiu nie spodziewali. Mianowicie kampania, którą wam tutaj pokażę. Gram na takim padzie w ogóle. Patrzcie, co się dzieje. Gra działa na silniku Frostbite. Pierwszy raz w serii FIFA, znaczy chyba, w sumie ja się nie znam, ale występuje coś takiego jak kampania z fabułą. I gramy murzynem. Ale pamiętajcie, no to rasizm. Nie dość, że murzyn to jeszcze hunter. Did they spell your name right, my petit? No to rasizm, moi drodzy, no to rasizm. W ogóle boję się, czy ja tu będę umiał piłkę kopnąć. No. Kariera... Można by było nawet zanucić, tak. Kariera się zaczyna. Ta da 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 da. Ciekawe. Ciekawe, czy będzie się strzelało dużo. Alright, lads. Czy będzie seks. I don't need to tell you how important a winning start is. Jakiś English butler. Keep it tight, work hard for each other, and the chances will come. Całkiem niezłe gęby. We've all seen the team sheet. Frostbite robi z robotę. You're leading the line. Wymagania Hunter and the też rest of pewnie the poszły w subs when górę. you're ready. You're not there to get a suntan. Well, let's go and show these supporters what we can do, eh? Mogę się pochwalić, że gra działa mi na full detalach. Wow! Patrzcie, i mamy wybory w ogóle, jak w Mass Effectie, to jest beka. Spodziewaliście się tego kiedyś po Fifie, że mamy jakieś takie, że jesteśmy spokojni, jesteśmy groźni, albo jesteśmy zrównoważeni. Ja jestem taki porywczy, porywczy albo spokojny. No dobra. That's us, boys. Starters Ciekawe. to the tunnel, subs to the bench. Pewnie się That's the tym. way we mean it. Pewnie się to przyda, jak będziemy walczyli z bossami. Te wskaźniki. Przynajmniej w Mass Effectie tak było. Dobra. Graj z zespołem, graj hunterem. Nie no, ja chcę grać w tym. Co to jest hunter po angielsku? Polowalciciel. Myśliwy. Myśliwy. Jejga. No będzie beka. To jo. O, nie ma już tekturowych kibiców nie ma. To jednak FIFA się kurde zmienia, ale klony są dalej. Jak grzeje ławę. Ciekawe, czy dlatego, że murzyn. Łuka. To ja, podobny do mnie trochę. Bo biały. Cały w szoku. Ja cały zadowolony, klaskam. Well, not the start in the first half of the first game of the season that Chelsea were looking for. They have conceded their first goal of this new season and they haven't replied. Czemu Szpakowskiego nie ma? And that's the Chelsea A equaliser. idź pan, on tak myśli. A idź pan. O! Jose Mourinho. See a change To from tyle wiem. Manchester United. This manager is always very decisive. Chyba He's on. been so once again here. Hunter or Mill? O, dobra. Kurde, rozgrzewam się. Ciekawe, czy będzie Alex Hunter minigierka. who's warming up. This will be his debut. Well, a bold move from the Manchester United coaching staff here. Łaja. Nikt nie znają mnie, to tak jak na YouTubie. It's not the friendliest of environments. Jak jestem na jakichś konwentach, to zawsze tak ludzie krzyczą. Co ty jesteś, co ty jesteś, ty jesteś. Nie wiem, czemu tego nie przetłumaczyłem na kim jesteś, ale no...
Co ja tam wiem? Tyle co Gaff zjem. wants you to get after that back four. Centre halves are fading. Use your pace. Get in behind them, right? Ready, lad? No, jest wybór moralny znowu. Ja chcę, kurde, ja jestem porywczy, ja chcę na boisko. Just get me out there. I'll let you bottle. Just remember what we told you. Keep your discipline. Dyscyplina. Ordnung. Ja jestem, panie kolego, z tym zaznajomiony. Nie ma się czym martwić. Porządek być musi. On comes Alex Hunter. Well, the Manchester United manager being really positive, showing a sign of intent. Zaimponuj trenerom, zalicz asystę, wygraj mecz. Takie mam cele. Kurde... Nie wiem, czy to się uda, powiem wam. Postaram się w każdym razie. Ale biegnę. A, kurde. Lecę, to ja. Cały zestresowany. Ludzie na mnie liczą. Dobra, i co tu się robi? Gdzie ja jestem w ogóle? Tutaj, poproś o podanie. Proszę mi podać. Patrzcie, Niklaus przy piłce. A, kiwka. I podaje. Dobra, kurde. Tu się sprintuje. Ja im wyjdę teraz na plecy. Teraz mi proszę podać. I... Aha. Co to my zrobili? A, byłem w... No wiecie, ja tak we futbol właśnie poradzę. Czekajcie, oni mi tu muszą coś podpowiadać. Sprint, dobra, sprint to wiem. Fascynująca sprawa. Mourinho już tutaj kurwicy dostaje, on sobie zaraz wsadzi sobie ręce w galoty i będzie wąchał. Dobra, ja w sumie nie chcę piłki. Ja się zawsze na WF-ie modliłem, żeby mi tylko ktoś piłki nie podał. Źle ponoć się w tył się nie podaje. Mi zawsze mówili. Podej! Podej! Patrzcie, ale pięknie. I akcyjo. O! Było to dobić, no! Jaki głupi! Jo, to dupca. Ej, a kiedy walka z bossem? Dobra, nie będę żałosnych żartów robił. Podej! A i by naszczelą! A! Liczyłem na to, że może będzie takim bramkarzem jak ja byłem na WF-ie. Są jakieś kurde opcje, wybory, okna dialektowe, zaproponuj strzał. Kurde, zaproponuj coś tam, podanie. Ej, a jak się fauluje? Zasugerować strzał mogę. Czyli jednak się strzela. Dobra, Niklaus podaje. Ej, coś ty zrobił. To się go do... Aś to z maścią. O, skepy. I komuś właśnie rozwaliłem łeb. Ej, ale te mecze tu chyba nie trwają 90 minut, mam nadzieję, co nie? Jezu, powiedzcie, że nie. Na mnie zwalą pewnie jak przegramy. Ale siatka w bramce dalej wygląda lamersko, powiem wam. Paprzejo... ale chciałem mu wdupić. I jaki Iwanowicz, co ty gadasz? Czekajcie, patrzcie, będzie akcja. O, kurde, o! Jebaniutki. Dobrze, tu staminy nie ma. Nie, kurde! No podej! Podej! Wydupił. Kurde, pamiętam jak zawsze była wojna FIFA kontra PS. Czekajcie, ja chcę kogoś sfaulować. Co tu się dzieje? Ej, gdzie piłka jest? A tutaj. A! Dobra, dobra, lecimy. Kurde, podej. Ale mi! Nie, no czemu ja tak do tyłu lamersko? A jest 1-1? Ja nie pamiętam tych bramek.
confident and quality Confident. on the ball. Aha, to jest 86 minuta, spoko. 1-1 to nie ma źle. Podej! Wpa! Jeb! Jeb! Kurde, okazywanie radości! Wow. Ale to było piękne. Patrzcie, pyk! Po nodze poszło. Za taki, moi drodzy, strzał to łapkie w górę trzeba normalnie pod filmem zostawić. Patrzcie, ten tu się obesrał, on mówi, ja, Murzyn nam gola strzelił, jaki obciach. Can Chelsea find a way out of this in the I little time that remains? Jerona. Well, they haven't played too well today, but there's still chance to redeem Ale to themselves było in the dobre. final few Manchester moments. ze mnie będzie dumny. Well, a very exciting climax to an exciting game. This could be the decider. Well, it could be at this stage of the match. Kurde, ale nie Doesn't seem uciekajcie much tam of a tak daleko. opportunity to come back. I think that could be decisive. Ej, ten czas w tym meczu momentami leci szybciej, momentami leci wolniej, ja tego trochę nie ogarniam. Now Mkhitaryan. Podej, podej, It's looking good this podej! move. Będzie! That's a shame for them because if they Gówno. run a bit Prawie more że. subtly, probably got in to score, but offside clearly. No, you're right. Offside. There was a great scoring opportunity. No. Had he just held his run for Ja się another powinienem second przed or two. graniem w tą grę coś trochę doszkolić z zakresu fuzbala, bo ja nawet nie wiem dokładnie kiedy karny jest. Znaczy karny, spalony. Karnet to wiem, to już strzelałem w szkole. A zaraz koniec, ciekawe czy doliczą coś. Not too many more attacks, I don't think. A Very w late in the dupia game. komuś. Got the tackle in. A! Well, they passed their way up into a good position Dejcie, here, dejcie! and then just lost the concentration. Podej! Lost the ball as well. Well, they've got to work hard to try and get it back. Podej! Mkhitaryan. Pa! Still to go Poda... out O! Well, that should give Dobre these jest, dobre players jest. some encouragement Podej! because they've been playing pretty Podej! well. Pa! And, Strzelą! And shoots. A, You dobra. just wonder if the pressure this late in the game Słaby has got strzał to mnie him. ocenili. That was a Sami żeście poor są miss. słabi. Yeah, I think he was trying to write his own headlines there. Cudo. Bad decision, he had other options. Pięknie grałem, kurde. No. Plus 5 minut. Kurde, tu trzeba mieć uwagę większą jak w CS-ie. Eden Albo Hazard. w LoLu. You know, this could be the last chance for them to salvage something Podej. from this match. Good play, but they've lost the ball now. Ida. And the Ida. opposition can get at them. Ida. Here's Pa. Martial. Pa. Ida. Pa. Good movement. They're getting forward here, Pa. Manchester United. Coś ty zrobił. Wayne Rooney. Jest? The remarkable Wayne Rooney, who still goes Brama. from strength to strength. Rooney wdupił. Ej, jak mu się te galotki realistyczne ten... no grafa nawet spokojno. I no te widownie, no... jaki... Kurde, coś mi ta gra czasem na OBS-ie ścina. Nie wiem o co chodzi. No nie może być taka Where they look wymagająca. dangerous. Well, it was a striker's instinct there because there wasn't a lot of room in that Coś box. się źle przechwytuje OBS. Albo mam kompa za słabego. Dobra, 3-1 to już chyba wygramy. Kurde, musiałem okna pozamykać, żeby mi normalnie nie zgłosiłeś. 3-1 the scoreline. Koniec? As we restart the game. Nie. Mikel. A! Ej, dobre to było. Prawie że. Kurde, chciałem mu nogę połamać. Tackle here. Ostro. Here's a chance to attack. Gone for the through pass. In the middle, the shot's off. It's an Yeah! important goal, isn't it? It's brought the match back into sharper relief, really. The contest is very much on Yeah. again. The deficit is down to 1, and there's still opportunities for them to make even further inroads into the scoreline. Ten się obesrał. Ze szczęścia. Nie wiem co to jest za hop. Loi... Jezu, jak to przeczytać? Te kropki. Very good game, 3-2. Dobra, na.
Koniec! Co się Final stało? whistle and Koniec! Manchester United have won. What about the opposition? Wygraliśmy. The debuts of Alex Hunter, who scored, and Gareth Walker. Kurde, mój debiut. Instant favourites Mój with the away debiut. fans here. Two bright young things that I think are going to feature heavily in this team during the course of this season. No, zaimponowałem. Asysty nie było. Dałem nam zwycięstwo, co brzmi coś jak daj mi dziecko. Jezus Maria. Dobra, będą wywiady. Będzie sława. Here's Hunter. Yeah. Ale to Movement. było dobre. They're getting forward here, Manchester United. Na tych powtórkach coś się czasami tak OBS nie ogarnia, nie wiedzieć czemu. Ten zniesmaczony, żydowski nos. Gone for the through pass. In the middle is the shot's on. Za słaby mam komp na FIFA. No i kurde, wygraliśmy. Ja, są Alex, wywiady. a dream debut for you. I bet To you był couldn't debiut marzeń, ale się imagine spociłem if you stood cały here aż. talking with us Jak w today. rzeczywistości. A couple of months ago, you were on the fringes of the squad. Then a couple of injuries Byłeś and na suddenly you're on obrzeżach. the first team. Nowe słowo jakieś, na How does it obrzeż. feel to have scored on your debut? Ej, no kurde, ja jestem taki płomienny. Zaś Mass Effect się załącza. You prepare so that you can seize the opportunity when it comes. Injuries or no, this was mine. I've scored that goal 1,000 times before in training, so I wasn't going to let the chance pass me by. Now that I've got the taste for it, I can't wait to start scoring more. An emotional day for you all around, Alex. Yes, A it comment was. on sharing your debut with your lifelong friend and teammate Gareth Walker. No nie, ja się nie zastanawiałem. To be honest, I wasn't really thinking about it. You can't let your emotions get in the way of these big opportunities, you know? Like if you spend your time lost in the moment or focused on the past, it can pass you by. Mimika lepsza jak w Being able Wiedźminie. to block all that out, that's what you need to be a top player. Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight? Jak ja oceniam? No zawsze daję. Yeah. Menedżer You się know, every wsurwi. time I step on the pitch, I give my team a chance to win. It's always been that way since youth football and the academy. It's no different tonight. We're 3 points better off for it. I'm just glad the bosses realize what I can do. Thank you, Alex. Thank you. Thank you. We've heard a lot about the talent of this young man, Alex Hunter. A to jest A trailer. wide choice of clubs to sign for. Today his journey begins as he makes his Premier League debut. I haven't seen a kid coming out of the exit trials generate this much interest in years. I never expected anything like this. Yes! A goal for Alex Hunter on his debut. You're in the big league now. You have to raise your game. You need representation, you call me. Ciekawe, czy będzie szło umeblować jak w Simsach. Carried away. I czy będzie seks. To jest najważniejsze. Like that. Life doesn't always give you what you want, does it? I'm ready. Dylematy moralne. You'll get your opportunity, Hunter. Just get me out there. Well, we might as well pack this season in now. What was he thinking? I want to stay and fight for my place. I won't let you down. Alex Hunter, an outstanding goal. Welcome to the Premier League. This young man has everything. We're gonna make history. Incredible Hunter! My name is Alex Hunter. You don't know me, but believe me, you soon will. No spoko. To tyle? A, to tyle. No. To była moja droga do sławy, moi drodzy. Nie wiem, co wy o tym myślicie? Fabuła we Fifie, wybory moralne. Dalej czekam na możliwość umeblowania chaty i na seksy. No. To ja wam dziękuję za uwagę, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie na G2A, na Facebooka, na Hitboxy.
Cześć.